To na ka liang yong ka Dorbar Chnong Khimusniang pyllun hi waroh kawi, wan yow pynche paidbah ha ka jingyatoh wa ka jingpynche yong ka JSU ya katu ka jingthoh yong ka Dorbar Chnong Khimusniang kawa da pynmih i ha ka 26 tarik bnai 5 yong u snem 2025. Tæ ka Dorbar Chnong hadien wa da yoh ko u yachong ya ka emergent committee yong ka executive body yong ka Dorbar Chnong Khimusniang, da rai ko ha kani ka sien kawa nyngkong wow pynsñiaw, dei wow pynche paidbah. Wat ha ka juh ka sngi leh da yoo i ya katu ka jubab mo lyngba ka JSU. Dei wow pynche ko. U klam kawi pa kawi ka point ya ka jingpynche ha ka jingyatoh wa ka JSU da pynche ka lyngba ka jingthoh. 26 tarik u bnai wa 5 yong u snem 2025. Tæ kawa nyngkong wa da yoo heitu ka jingpynche kawa ka JSU da ong ko wa boon kiwa ud kiwa klam hei jingyatoh wa utai u surok wa lai chatæ cha Urkhla, chaduh cha treatment plant yong ka PHE. Lada ong dei wi kyntien, kam i ka Dorbar Chnong Khimusniang da khlot wow ap ya ki complain yong ki nongchong chnong wa sah ha kini ki area chatæ cha Urkhla. Ka chnong hi waroh kawi leh da yaklam nei por chei por. Ka Dorbar Chnong ym em chong sngi lane thiah sngi, kli kti hi ko, chong hi ko, suki hi ko ya kitæ ki jingud jingnam yong ki khon yong ka chnong ka yong ka. Hei jingyatoh wa uni u surok chatæ cha treatment plant wa hap hapoh u pud u sam yong ka Dorbar Chnong Khimusniang, wa da pynlait i ya ki jingthoh yong ka chnong, kamwa da ong ne ha katu ka sngi, da klam naduh ki snem kiwa mynchwa. Da leh yachem kamwa ong ha katu ka khubor ko da pynmih, da yachem na ka por cha ka por ya ki minister, ki officer yong ki department, bad khamtam yow MLA u yong i u wa man ka u local MLA yong ka Jowai, da yachem i daiñ chi daiñ na ka por cha ka por, da yaklam hei jingyatoh wa kani ka surok, wa kiwi kiwi tawon ki surok lane ki scheme kiwa em hapoh yong ka Dorbar Chnong Khimusniang. Ka Dorbar Chnong Khimusniang sñiaw khyrngiat ko wow tip wa ka JSU da lai ko chita cha Urkhla chirup wow PHE minister, wow local MLA yong i, khlem ka jingpyntip lane ka jingthoh lane iwon iwon cha ka Dorbar Chnong Khimusniang. Ym em jingtip ya iwon ya iwon hei jingyatoh wa ka jingwan yong utu u minister cheitai cha PHE wow li pait u ya katæ ka surok Urkhla. Tang na ka liang yong ka chnong hapoh ka jingpait yong ka Dorbar Chnong Khimusniang, hadooh ni ka sngi, kiwa boon ki scheme lane kiwa boon ki project kiwa em hapoh yong ka chnong, ym pu ju em emkaam i ya ki nongyarap, kawa mut u ong dei wi ktien na ki NGOs, ki association, ki bru samen, ym pu ju em khut ka Dorbar Chnong ya kiwa wan yarap ki wow yarap yaklam ki, kiwon kiwon ki scheme kiwa toh neibynta yong ka Dorbar Chnong Khimusniang. Nei hei jooh i por leh ka Dorbar Chnong Khimusniang ko mut ko ong kamnin ne, wa i leh ki NGOs lane ki association lane ki bru samen, i leh ym wan li kylli ki ya ka Dorbar Chnong Khimusniang ya ka jingyatoh wa utai u surok lane ya ka jingyatoh wa ki scheme ki project kiwa ka Dorbar Chnong da booh ko lane da dep yaklam ko na ka por cha ka por wa ki bor sorkar lane wa kiwi kiwi ki department kiwa hap hapoh yong ka state Meghalaya. Tæ hei jingyatoh wa kani ka Dorbar Chnong Khimusniang ka kwah ko ong hei jingyatoh wa ini, wa i leh kini ki bru ym li kylli ki direct na ka Dorbar Chnong Khimusniang, i leh ym yachem ki wa u rangbah chnong yong ka Dorbar Chnong Khimusniang lada kwah ki u tip ya ka jingsakhiat. I leh wa duk ki u li kylli cha ka JSU. Katæ toh ka point kawa nyngkong kawa ong ni wa li ud li nam ki bru cha ka JSU. Neibhah ka Dorbar Chnong Khimusniang kawa jooh pait jooh yoo ya ki yi ki yi ki jingemkaam yong ki khon ka chnong. Lada hei sñiawbha sñiawsih, lada hei ki jingemkaam yong ki hei kiwon kiwon ki document, toh ka Dorbar Chnong Khimusniang wa ye u e, lane ka Dorbar Chnong Khimusniang wa ye u yarap ya ki ha ki por wa yachem ki ya ki jingeh kiwa boon. Toh hei jingtoh wa katu ka point kawa ar kawa da booh da klam da ka JSU, da booh jingthoh wei da yachem leh wow PHE minister lyngba ka JSU Jowai Circle. Ka Dohbrai Chnong Khimusniang kamwa da pynmih jingthoh kamwa da ong ha kitu ki 26 tarik 5 2025, da dep ko leh wow pyndep ya ki kamram yong ka chnong. Wow thoh cha ki bor ne wow yaklam wa ki bor sorkar. Ka chnong ym em duh jingkyrmen ko hei jingyatoh wa uni u surok neibhah neiliang yong local MLA yong i u ma Wailadmiki Shylla da dep u wow pynbna lane wow kular ya ka Dorbar Chnong Khimusniang ha ka 31 tarik u October yong u snem 2024, heipor 11 waje step, wa pynman ka Dorbar Chnong ya ka fete heitai ha madan ki thaw yong ki yong Nikhla. Da kular u wei wa da ong u leh ya ka pynbna paidbah u ya ka Dorbar Chnong Khimusniang wow e Christmas gift, wow e New Year gift u ya ka Dorbar Chnong Khimusniang ya kitai ki artylli ki surok. Ka wi toh ka surok kawa lai cha Urkhla hadooh u poi cha ka treatment plant yong ka PHE. Kawa ar wan, ka wi toh ka surok kawa da sah teiñ na ka por cha ka por da ki phaw snem, katæ toh ka scheme Synod kawa dang sah teiñ nadooh u snem 2008. Ha jingtoh wa kani ka surok, kwah u kylli heini ya kani ka JSU Jowai Circle, neiwon yoh bor ki u thoh lane li pan ya ki scheme, ki project yong ka chnong khlem da tip lane yoh bor na ka chnong. Wa ileh ka sorkar ym ap ko ya i jingthoh lane i jingklam, i jingkyrpad ka Dorbar Chnong Khimusniang. Wa ileh ka sorkar ap ko du ya i jingthoh yong ki seiñ bhalang. Wa ileh ya iwa klam ka Dorbar Chnong Khimusniang ym bien ki u ap. Wa katwa ya iwa klam ka JSU ap ki. Hawa kamtæ ka Dorbar Chnong Khimusniang booh ka ka jingkylli hapyrdi yong phi ki paidbah kamni ne. Ka iwa em bor ha ki kam chnong kam thaw, ka Dorbar Chnong Khimusniang ne, ka JSU ne? Hawa ong kamtæ, ileh wa ong kamtæ, ha ki kam ki jam kiwa em hapoh yong ka Dorbar Chnong Khimusniang, lada ki khon ka chnong lane ki bru samen lane kiwon kiwon leh, iwon iwon iwa em kam kiwa ong ki u leh hapoh yong ka Dorbar Chnong Khimusniang, wat ka government leh em kam u yoh ki ya ka NOC, em kam u yoh ki ya ka bor hachwa u leh ki ya ki scheme lane ki project lane kiwon kiwon ki kam kiwa em hapoh u pud u ang yong ka Dorbar Chnong Khimusniang. Boon sien yoo phi wa ka government leh lada em kiwon kiwon ki project kam ki chna duid, chna nala, chna surok, ki footpath, hap phone cha ki, cha u rangbah chnong lane u secretary chnong, kiwa ka Dorbar Chnong da pynkup ko ka bor ha ki wow pait, wow yoo ya ka bha ka miat yong ka chnong ka thaw. Tæ na ka liang yong i ka chnong hadien wa da thooh jingtip i ya kini ki president lane ki secretary yong ka Jowai Circle JSU, chem i pynda ki, hanpia pynda ki dkhot yong ka chnong lane ki khon yong ka chnong hi. Kini toh ki president ki secretary yong ka Jowai Circle. Tæ na liang yong ka Dorbar Chnong Khimusniang ka da em ko ka rai, da em ko leh ka constitution pynlai kam, wa uwon uwon u nongchong chnong lane wa sah wa chong hapoh yong ka chnong, uwa pynkheiñ ya ki kyndon aiñ yong ka chnong, lada man u minister, lada man u officer, lada man uwa dooh, lada man uwa yoh, hap u chah summon. Kawa mut i u summon i o, dei wow yachem u wa ki nongyalam chnong, wa ka executive body yong ka Dorbar Chnong, wow yaklam ya pynche, wow ya pynyoo pynkdaw ya ki yi ki jingbakla lane ya ki yi ki kam kiwa ki da leh ki, pynkheiñ ki, yait lait ki. Kawa ong ha ka ktien English ko violate ki ya ki kyndon aiñ yong ka chnong. Hap ki u yachem, ka Dorbar Chnong hap ko khut ya ki, wow pynyoo pynkdaw ya ki, khnang wa mynstep man kawi yow lait ki u mlien. Ileh wa ong kamtæ, kini toh ki khynnah yong ka chnong. Da sñiaw ki, da tip ki, wei wa da dep pynbna u MLA, wa daw e katæ ka surok. Mut ki dep wow tip ki kammon booh biang ki ya kani ka jingthoh wow leh. Pynyoo ka Dorbar Chnong Khimusniang member de ka ya kiwon kiwon ki kam kiwa kreh heini hapoh yong ka chnong, hap i klam beit da ki seiñ bhalang. Lane ki seiñ bhalang beit ka sorkar u ap ka ya ki seiñ bhalang beit, ym ap de ka ya ka Dorbar Chnong Khimusniang. Lada kamni ka sorkar lane ki seiñ bhalang ym em tipmit ki ya ka Dorbar Chnong Khimusniang, ym em jingmut ki dorbar chnong hapoh yong ka chnong wow pait, wow synchar ya ka chnong ka thaw, wow pait ya ka bha ka miat, ya ka chongsuk chongsaiñ yong ki nongchong chnong yong ki chnong kiwa phær wa phær kiwa hap hapoh yong ka Jowai. Kawa lian hei jingtoh wa da klam wa da ong heitu lyngba ka seiñ JSU, kawa da ong wa ka JSU ye ko u kreh ya kiwon kiwon ki kamwa bha lane pynbha pynmiat hapoh yong ki chnong kiwa phær wa phær hapoh yong ka chnong Jaintia ka yong i. Tæ kawa mut u ong neini kamni ne dei wow burom ya ka JSU. Ka Dorbar Chnong Khimusniang ym chah ko ya kiwon kiwon ki NGOs lane ki association, ki bru samen, ki wow liwan batai stad ya ki kam chnong. Hadooh ne ka sngi ka Dorbar Chnong Khimusniang du samen donhi ko wow kreh ya ki kam ki jam kiwa em hapoh ka yong ka chnong ka. Ka hi wow pait wow synchar ya ki kamwa bha wa miat lane ka chongsuk ka chongsaiñ hapoh ka chnong. Ym pu em khut ko ya kiwon kiwon ki seiñ bhalang lane kiwon kiwon ki NGOs lane ki bru samen ki wow yarap ya ka chnong wow ya kreh kam lang neibynta ki kam pynroi lane na ki kam pynbha pynmiat hapoh yong ka chnong. Em leh kiwa batai da ki boon rukom mo, hei ka jingyatoh wa katu wa ki em ki ka hok wow interfere lane wow batai ki kam yong ka chnong. Da ka Dorbar Chnong Khimusniang heini ka em ko la ka jong ka constitution, pynlai kam, synchar kam, kiwa ka sorkar hadooh ka District Council kawa e ya ka sanad ya u rangbah chnong, da e da ptah ko u lai i lyngba ki constitution wow synchar i ya ka chnong ka thaw, wow pynbha pynmiat i, wow thooh scheme i, wow pait i ya ka chongsuk ka chongsaiñ. Tæ ni nga kwah u pynche ya phi ha jingyatoh wa kani. Kawa wi wan tawon ka point kawa kwah u klam kawa boi kini ki JSU ym sñiawthooh ki ya ka rukom kreh kam ka yong ki pli. Hawa ong JSU waroh sñiawthooh i, Jaintia Student Union ong ki. Lada translate ha ka ktien Pnar lane Khasi yong i ka ong ka Seng Samla Pule Jaintia ong ki. Ka mut boi ki pli ym sñiawthooh ki ya rukom kreh kam ka yong ki. Bym tip ki u lai luti kammon. Tæ nga na ka liang yong nga u rangbah chnong yong Khimusniang appeal ya ki, kyntu ya ki wa sñiawbha ki u kreh da ka luti kawa toh. Wa i leh na ka liang yong paidbah yow yoh ki ya ka jingsupport, yow yoh ki ya ka comments, wa na ka liang yong nga leh comments ya ki. Da yow burom ya ka seng Jaintia Student Union, lada kreh ka ki kam yong ka wow yarap ko pynyoh admission ya ki student, wow yaklam ya ki scholarship yong ki student, wow yaklam wa ka sorkar neibynta wow pynyoh ya ki college kiwa biang hapoh ka chnong Jowai. Lane wow yaklam wow pynyoh ya ki hostel kiwa biang neibynta ki khon yong ka chnong Jowai. Katwon tam ka chnong Jowai u e ka jingsupport kawa khlan ya ki neibynta i kamwa bha yong ki. Tæ booh ka jingkyntu ya ka Jaintia Student Union wa sñiawbha kreh ya kini ki kamwa bha kam ki student. Ymtoh u wan ki u li interfere ki ya ki kam yong ka chnong. Putoh bor u yarkat u klam ki ya ki kam pynroi yong ka chnong. Ba ka government da booh ko la ka jong ka jong ki chnong ki u em u the head of the dorbar chnong. Kitæ toh ki wow pait, ki wow yoo, ki wow li klam ya ki scheme, ya ki project wow li thooh na ka sorkar Meghalaya ne, na ka state central government lyngba u minister lane ki officer ki da booh wa i kam ka chnong emkam pynpoi i, u submit i ya ki scheme kiwa boon cha ki. Tæ hei yatoh sa kawi kawa u president rangbah yong ka JSU kawa da ong u, kwah u pynche heini Wa ong kamni na ong wa ham pynman politik ka kani ka surok. Tæ na ka liang ka dorbar chnong Khimusniang kwah u pynche yow nadooh nu ka sngi wa ka dorbar chnong Khimusniang ya ki scheme lane ki project kiwa em hapoh ka chnong yong ka leh politik ko. Neibhah kani ka dorbar chnong Khimusniang ymtoh kawa dang nin de. La khmih phi chadien chang yong nga heitæ ha ka vote kawa thoh i nadooh u snem 1949. Hadooh ne ka sngi ka dorbar chnong Khimusniang pu ju em leh politik ka ya kiwon kiwon ki kam ki jam, ki project ki scheme hapoh yong ka chnong. Katwa kamtæ ki yi kiwa leh politik, ka dorbar chnong Khimusniang ne mo, ka JSU ne mo. Katæ toh ka jingjubab ka yong i na ka dorbar chnong Khimusniang ya u president yong ka rangbah yong ka Jaintia Student Union. Tæ hachwa u pynkut ya kani ka jingklam ka yong nga ko mut ong kamni ne. Ka dorbar chnong Khimusniang katkam wa da pynmih ya katu ka khubor ha u yeng ha katu ka nongrim, kawa da dep pynmih ya khubor wym chah i ya kiwon kiwon ki saiñ bhalang, ki NGOs, ki association kamwa da kdaw ne ter ter ki bru samen kiwa wan interfere ya ki kam chnong kam thaw yong i. Lada ym wan ki da ka luti kawa toh, ym khang ya kiwa u leh ki ya kamwa bha. Ym ong ya kiwa ym chah i phi wan phi hapoh ka chnong yong i. Hynrei khut ya ki ale wan chakhmat. Iwa kwah phi leh hapoh ka chnong yong i pyntip ya ka dorbar chnong Khimusniang. Yoh lehse ba kani ka dorbar chnong Khimusniang da dep submit ko, wa da dep yaklam ko ya kitæ. Kamwa da ong i phi ne wa i da kular u MLA u pynyoh ya ka surok. Hadien katæ mih ka khubor wa yaklam ka JSU. Tæ em kwah i u man neini chaphrang ya kini ki kam kiwa yatoh ya ki kam chnong kam thaw. Em kwah ya kiwon kiwon wa wan tuklar ki hapoh yong ka chnong, hapoh ka dorbar chnong Khimusniang. I da lei lei ym chah ya kiwon kiwon ki NGOs ki wan batai stad ki lane u chim ki ya ka bor yong ka dorbar chnong Khimusniang. Lait noh da ka jingyasngewthuh jingmut, da ka wan kylli ki, da kawa kwah ki u yakreh kam lang chirup ka dorbar chnong Khimusniang. Ye i u e ya ki ya ka bor lane ye ym e ya ki ka bor. Katkam i kam i kiwa kwah ki hadien wa ka dorbar chnong chong ko wa pyrkhat iwon wa toh i, iwon ym toh i. Nga ni ka liang yong ka dorbar chnong Khimusniang pynche heini por ymtoh wa i kwah burom i, ymtoh wa i leh politik i. Kwah i u pynche ya ka JSU wa ym hoi u chim bor ka ya ki kam yong ki chnong ki thaw ki em hapoh. Ki da em ki la ka jong ka jong ka bor. Ki da em ki la ka jong ka jong ki scheme, ki project kiwa da dep submit ki cha ki bor sorkar. Tæ sa kawi ka liang la ko khatduh kawa kwah u klam, wa i leh ka sorkar Meghalaya lane kiwon kiwon, wa iwon iwon i scheme iwa da dep submit cha ki, iwa da dep bud die ni na ka por cha ka por, ym em u kheiñ dor ki ya ki dorbar chnong Khimusniang. Ym em u ap ko, i leh manda wan da kiwi wan kiwa dang nin ni halor wa da tip, chim ko ya katæ ka, i ko wa chim ki ya katæ ka risk kawa toh wa ka JSU wa yaklam ya kani ka kam. Pynyoo i ki dorbar chnong ym em sap i hakhmat yong ka sorkar. Ym em sap i heiwon iwon i thaw iwa i wan li ot li nam li kyrpad i ki jingemkam yong ka chnong. Da kini ki kyntien wa khajiak ngait ya wa kani ka jingpynche yong i u man ko ka jingmyntoi leh ya kiwi tiwon ki chnong, kamjooh leh man ko ka jingsneiñ jingkyntu ya kiwi tiwon ki seiñ bhalang wow yakreh kam lang i neini chaphrang, toh yakreh i da ka luti, ymtoh u kreh i khlem ka luti. Khublei chiboon.